None nuko nyene ibi bintu Byose nakubariye, ibyo ngaha biragoye. Egi we nibiki kurukuta musazi wabaye iki? Wabaye iki? Nibiki wewe? Nibiki ariko? Nibiki wamushaka? Hôpital Polyclinique Teresia, Hôpital Polyclinique Teresia, waje hageze. Niki kicotuma uhahurumbira? Turafise ivyuma bigezweho nka bimwe mwahora muja guhurumbira mu makungu. Turirata scanner igezweho Siemens Power 32 ballet, radiographie numérique, ECG na laboratoire igezweho. Ivyiza vyaho ntawo bidondagura ngo abirangize. Kaze, kaze muri Polyclinique Teresia, tuzokwakirana ugweze. Ushobora kwibaza ngo Polyclinique Teresia iherereye hehe? Iherereye mu Gihosha, Gikungurirare, haruguru ya zone Gihosha, aho benshi bakunda kwita kwa Tabu Abudara. Canke ufise ico ubaza, telefona kuri 62 041 0 0 0 canke 71 915 632. Kaze muri Polyclinique Teresia, turakwakirana ugweze. Inzira bazanye urayizi, sohoka, mvira imbere y'umuryango. Intibagira ntibana. Nimba vyashitse tugashwana kurya, ntibisha bisigura yuko ntashobora gusaba imbabazi ngo dusubire kubana. Na Yosefu na Mariya barashwanye. Mariya yavyariye iwabo, Imana mu marayika aramubwira ati: "We wavyaye umukiza, genda urere." Aragaruka mu rugo. None jewe ndi umwana w'umuntu mva amaraso kandi ategwa na dayimoni, nije utobabarira none? Ibintu mumaze kera ndazipanga kubashengeza. None ushaka kudushengeza? Abo bashinga nawe uza kutujyanako, ni twebwe nyine kuri uno mutumba, ni twe turongoye umutumba. Sasa urubanza ndaruciye nk'umushinga nawe ku rutumba. Hitamwo kuguma ngaha, ariko byiza tubona kuguma ngaha kuko uri umukobwa mwiza, tukaza turaguha keya nk'izi nyene. Waragahura n'umuntu akuriza nk'uko, mugabo urari kubera yorora. Kandi muriko murananibwira, nanjye simva ngaha tutajanye. Ushaka turire tuhejeje kurimira menshi, ariko we nawe iyo ntabire siyo yora wakoze nk'umuntu w'umugabo. Ibyo dawa niyo. Iyo dawa none ingaba tugusaba ikintu kimwe mawe, hitamo kuguma ngaha, sibyo? Hitamo kuguma ngaha, kandi uhisemo kuguma ngaha ingo tukubwira ingo uhitemo kuguma ngaha, erega byo gufasha. Na kare umugabo arashobora kugira abagore babiri. Ubu rero kubera amajyambere ariko araza yiyongera, n'umugore arashobora kugira abagabo babiri kandi akabatekera ngira mu nzu imwe abagabo babiri. Nasinyamubiri ubu simva turagumana. Aha kiraciyemo inzira rero. Yora, yora, subiza indani, subiza indani, marire make. Oh, ni mawe. Ni mawe. Sirikiganira. Ya. Sunikira indani tudakuja. Igira indani. Hopitali Polyclinique Tereziya, Hopitali Polyclinique Tereziya waje hageze. Niki kico tumuhahurumbira. Turafise ivyuma bigezweho nka bimwe mwahora muja guhurumbira mu makungu. Turirata scanner igezweho, CMS Power, Transdebalet, radiographie numérique, ECG na laboratoire igezweho. Ivyiza vya ntawo bidondagura ngo abirangize. Kaze muri Polyclinique Tereziya tuzokwakirana ugweze. Ushobora kwibaza ngo Polyclinique Tereziya iherereye hehe? Iherereye mu Gihosha Gikungurirare, haruguru ya zone Gihosha, aho benshi bakunda kwita kwa Tabu Abudara. Canke ufite icubaza, telefona kuri 62 0 41 0 0 0 canke 71 915 632. Kaze muri Polyclinique Tereziya turakwakirana ugweze. Rega Marezo, ivyo uriko uravuga je ndavyumva, ariko kuza kumbwira ngo jewe mvuge mu ndimi, bijya bintu bavuga mu ndimi nyandimi ntazonzi, je n'icongereza ntazonzi, cenza kuvuga bijya bintu bumva ngo barara barara barara, wumva nzobivuga gute? Ikintu rero nokubwira ni kimwe. Ibi kugira ube umukozi w'Imana hari ibintu byinshi baraba. Ariko hari undi mugambi niyumviriye. Ikintu ca mbere nyamukuru kubura umukozi w'Imana baraba yuko wagize mariage. Kandi ufise umugore. Atuma apfa umugabo wari umufise. Sasa wewe nta n'umugore ufise. Turashobora guhimba ukamucikiza, ariko tugahimba ko mwagize alliance ukambara bien sûr. Ujya kugira kuzana umugore ni kimwe, none jewe sinari ndamufise, ntuzi ko yagiye, nzoza ndamvuga ko twahukanye. Ujya mugore utegerezwa kumugarukana. Kuko uriko uravuga ubutumwa babona ikimetemete cicaye hajya bavuga ati all right, yunyijura ari naryo. Ujya mugore ngoma ndagusaba ikintu kimwe, tugende umucyuro. Sha, je gucura ujya mugore umengo vyongora, none irya nda nayafise, wumva ntazobambaye Yozefu Murezi. Wumviriza kwanza anabyariye iwawe niho sawa. Erega ujya mugore ikibazo suko ntazoba afise ikibazo cyuko wewe abyaye nk'umwana si gwawe. Azoba afise ikibazo cyakika umusaya. Wicana n'icyabyara uzocandike kuri se. Basavuga Pasiteri Mayeri yafashe umwana yapfutse yamwidise kundi mugabo. None izo baramatangazo ugiye gutanga yuko nkapfuma nemera nkapfuma ndamwiyandika ko nkisinya kamwe nta kundi. Gusa icyo ndaguhanuye cyo nimba ushaka gukora ibi byashara by'ubukozi bw'Imana nabikwinjijemo ndakwizeye. Bisaba yuko erega ijya mariage twaronse siyo yonyene uzokora. Hari yindi mariage y'umugabo bita Ntuzeya. Sumayiri hajya. Wo mu mizirima. Mu mizirima banse kumwakira we nuzobuhezagira. Oya nta ngorane. Ijambo ry'Imana ni rimwe. Ndashobora kwambara ijya nkofero yaba bayitangwe karuvati. Ijya karuvati yaba nkayambara mu mutwe hama nkasha ndondera n'ikanzu, ikanzu yari yorose ubwo y'abagore ijya kuri kwikanzu. Hama nkahezagira ubwo bugeni. Wewe ikintu gikuru nuko ugiye kuba pasteur ajejwe guhezagira ubugeni bwonyene. Ntabyo kungurura urujengero. Erega bige biranaduga zogera igihe urahezagira ubugeni ku miliyoni 5 atari miliyoni 10 udahezagira ubugeni. Urabyumva? Gusa rero tuvyumvikane neza, wewe uzoba uri nka brand ambassador w'urushengero. Je kawaida. Wewe ugendura aba bantu base guhezagirwa ubaza. Ndi nka CEO. Ndetse sinico. Ndi kurongera marketing. Sinico. Wewe ndamaze kukubona n'ibintu by'imiti urakubita. Ubazana kwa pasteri ati je ndafi umuntu agwaye dufate nkaje usanga bagwaye urusina. Uwuzana ati ndafise umupasteri asenga neza, dufata umuti nimba ari umubizi twavuguse tuwushira mu mazi ati aya ni amazi asengeye. Baca abantu bataha bakiza. Business irugurutse. Unajengiye kuba kayitaje mu gisagara. Aho ni sawa. Kintu gihari gucura umugo? None ga muhungu kujya mugore yagiye ku mugabo wiwe wumva tuzomucura gute? Yewe je gushika muri rya rugo n'ibintu byoroshe no kujya mugabo yigumuye. Ndamubwiye ko nje gucura ujya mugore wiwe ahita byemera ubwo nyene. Sawa ikindi naco gihari urazitwara imborego. None ko twahora tuboregwa naho tuzogenza gute? Tuzohora tunywera muhira canke inzoga tuzihebe burundu? Oya inzoga ndishaka kuziheba. Kuko tasha n'umuntu azodukema gusa ko tunywa inzoga. Tuzomubwira ko iyo turiko turanwa isengeye ihezagiye. Gusa turabigira mwibanga kuburyo nakare Yesu yarahigiye amazi. Irija jya muri ryo mugimana nje tuzokoresha mu kabare. Kandi twebwe n'imborerwa tuzozigisha ati muze musengeri wacu nta muntu tubuza ko. None wowe uhindura imborerwa gute utayinyoye nawe ngo wumve ko iyo nzoga iboretse. Ahubwo dukwakwanye tugende. Tujye? Tumenga buri iki? Bwije gute? Ningo tunyaruke kubera ejo hari igihe twagenda yahinduye ivyiyumviro. Tujye yubu nyene. Tugende ubu nyene. Tujye yubu nyene. Iryo kimuhe niyo. Nino. Nyene. Nkuko nariko ndabivuga rero mutama. Burya umunwa ni gwanje ariko ijambo ni gihe mutama ngaha. Umushinga nawe. Rero sinobandanya mvuga menshi ariko reka yivugira ikimugenza kugira namwe mumwumve nimwamutahura bishimye mugira icyo mubikoreyeko. Tumuteze yo. Bawo murakoze kumija mu bisanzwe nta gutira. Murabizi ko turaba banyi ngaha tumaranye igihe kirekire. Je nubwo mwaka ari agacimbikaya namwe mukaba muraka ariko umutumba numva. Yego. Rero jewe ikintu cyangenza ngaha narajimije inka. Iyo nka izimiye ndaperereza ndabaza ababanyi ntawayimboneye barambwira ati iyo nka harantu twayibonye. Ndavuga ati iyo nka rero usanga barayibaze kuzi inka zazimvye mugabo. Oya sishatse kuvuga irya nka babaga. Oya. Nta nubwo yona. Ni nka muntu inka y'amaguru abiri. Nta nubwo yona. Rero turatembera tubwira ati burya iyo nka iri kwa Mutamaberi. Rero ndavuga ati nk'umuntu nyene yakunda inka yiwe reka ngende ndabe kuntu vyogenda. Rero iyo nka si yindi niyo muri kumwe ngaho. Maso nkaya mukaza. Inzobe y'ikimonge ikimetimeti. Nkunda mfise ku mutima ntaryama ntamubonye. Rero byarashitse nyene azi ntazibana zidakomana amahembe turashwana gatoyi. Sinzi ibintu nimba ari ibintu byari byamfasha ariko ndyamye hari igihe ndara ndarota shetani ukuntu nkaca mvyuka navururiye turashwana nawe narabizi sino bigarukako. Rero ndikora ku mugenzi arambwira ati buriya je mfise ikibazo iyo ndyamye mwijoro imbeho sindayitura ndataha nari namenyereye shikabambwira ati karibu mukingana bikanga. Rero ikintu nayinzanye mutama je nicishije bugufi narinje gutura uwo mutambukanyi wanje agaruke mu rugo dusubire twubake kandi ibibazo byose twapfa nukuri vyahetse twubake na mariage tikore. Je nsanzwe ni umukozi w'Imana. Je n'ubugeni nzosha nihezagira jewe nyene hama dushe tubana ubu narakiriye agakiza nukuri. Okay. Nuko rero mutama mbe agira umutama Mageri uyo muntu wese w'icubahiro ntaje ndakwita umutama kuko urabona n'ubwanwa kuri umuntu akuze. Ati narazimije inka ariko si no kuzimiza ati si n'inka yo kubaga n'inka muntu y'amaguru abiri kandi ngiyi ndayibona iruhande rwanjye nje gucura. Je nanje nka mutama aberi ngaha je numva nto kubera intambamye mu gihe nyankiri ngaha ahubwo je numva ibyiza ahubwo yoca nitegura ukagenda mujanye. Rega urukundo ruraryoha ko wumva ushaka ntuzogira mariage ngo mwibanire ngo wihezagira akaramata nta mupasiteri ahubwo ucushika wihezagira kugira ibintu bigende neza ku mugoroba wamaze no kwihezagira mupfaso. Je ndumva umengo nta birebire novuga ahubwo tutekera uduhuze cyane ndambwira agufashe. Ego ndi mutambukanye wawe. Mwarangije kuvuga mwese? Yego. Mugabo hano nta mugore wafise ico ucumve kandi ucumvise n'amatwi yawe ayo abiri nta mugore wawe ngaha sivyo kandi ntukamenyere umugore wawe ugenda umurondere ahandi apana ngaha jewe ngaha ni mu rugo iwanje umugabo wanje ni utwika. Oya nukuri sinkeneye amajambo menshi jewe nakubwiye ngaha nta mugore uhafise ahubwo inzira abazanye urayizi sohoka mvira imbere y'umuryango. Intibagira ntibana nimba vyashitse tugashwana kurya ntibisha bisigura yuko ntashobora gusaba imbabazi ngo dusubire kubana na Yosefu na Mariya barashwanye. Mariya yavyariye iwabo Imana mu marayika aramubwira ati we wavyaye umukiza genda urere aragaruka mu rugo. None jewe ndi umwana w'umuntu mva amaraso kandi ategwa na dayimoni nejo tobabarira none oya nukuri birabe. Reka ndakubarira je sindi Imana ifukamira ndi umwana w'umuntu habwo ntani n'ubwenge ugira kuba wanubaho tukanavukama nta soni nakubwiye sohoka. Ariko umupfasi nubwo uri kuragira akanyaro nta majambo nkeneye navuze ngo inzira abazanye ntumuyizi. Inzira n'umuharuro. Sohoka mugende. Reka tugende, ariko umenye yuko wirukira abagusiga usize abagusanga. Ibyo birabasha, ibyo birakuraba wewe. Ikiryo ntigifundikira ikindi. Ibyo ntibikuraba. Yo. Ibyo ntibikuraba. Kwanza wanashima rero tukoreka ko turi n'abagabo. Tukaba twova ngaha tutagutwaye. Tukubona ha ntitugeze. Singeza. Canke muvuye ko mwaje gusaba indaro, muvuye ko mwabuze ivyo mugi wanyu. Hanyuma tubatekere stock mugende. Mugabo madame. Wa mudamu. Cyo numva ngo umugabo ivyo avuga birumvikana. Niko byashitse mu kabana akaba yari yakwirukanye mwashwanye. Mugabo akaba agarutse. Cyo numva ngo numushinga nta ahubwo. Wari kumwumvi? Erega mu mufaso reka kubi ifuro ry'igiti. Ndakubwire mugabo. Jewe umutima wanje waramaze gufata ingingo. Kandi mugihe namaze gufata ingingo nta numwe ngaha muri mwebwe ashobora kunyopoza. Narahejeje, ndasubiyemo narahejeje. Namba mwabuze akazi mukora mugenda guca amatasha. Ngaha namba naho mwaje mufise inzara aha si muri orphelinat. Itaba orphelinat kiretse wiyugaranye. Si muri umviriza uranyumva neza. Sinkeneye ko genda. Mareza. Igikobwa cishima gitega ariguye gashigizokuza Mareza twigiye. Kwande. Muta. Twebwe twe twatuje gutora inka yacu none irananye. Mwe mushaka mwigendere ndazi muza kubusanga yabatana mu musanga muhiyo. Je ndamuzi. Aho yase kugucaza nyine hanyine nyine ndabyumva bace yemera. Aho ndazi kumugoroba. Mwe mushaka mucana umunywera agacupa mutamusanze muhira he. Okay. Jewe. Ntibiri guhogora. Nta nzigo. Inzira ni yindi nyene imiryango iruguruye. Mareza. Dutahe. Muramusanga muhira. Nane ubikima. Muramusanga muhira. Mbura kimazi gusa. Yola. Namaze kubona wewe. Hoshi. Namaze kubona yuko wo umuti wose nkoze ari wenze ndawupimirako. Umuti witiro wamaze kugufata. Cyari nzanye umuti w'inuzeya w'ubugabo ndawuguhaye bacu urafata. We Yola. Ndamucangiramo n'umusukusuku. Itiro mana we, itiro rya Yola nayo. Reka ndamushiremo umusukusuku kandi umusukusuku uvura gucibwamo. Ariko we ntiyacibwamwo kabiri gatatu duca yibaza yuko bya bisukari bimuvuye mu mubiri. Ca yibaza ko ibisukari bimuvuye mu mubiri kumbe twebwe umuti wari ujya gusa umwe. Yo kwa muganga. Mushakiremo umusukuma hamwe n'umushonga baje. Yola. Ndamushiremo n'ujya muti wo mu maso. Umusuku murimo utaza gufata neza. Sukuma? Sukuma irimo. Ni sukuma ijya gutuma yoroherwa mu nda, we akijya kuri toilette yibaza ngo ni isukari iri kimuva mu mubiri, kumbe nagasukuma twamushyiriyemo. Ikijya kinini kiza gica gikora umwumbati uhagarara direct. Umugororotse. Wani mbona ko wa muti wo gusinzira wagufasha. Turaza kumuha Desire. Nyavuze ko buri tiro. Canda muhujya nagupimiye ko wo gusinzira. Urabe ko atazoza aragira. Atazoza aracanga neza utuntu tuzindi. Ahiye batwari kuronka agasenda baboyi twaca tumushyiriramo. Muga. Ico no guhanura. Tukaronde. Gasenda baboyi? Kubera gatuma acangamuka. Urumva. Agasusuruka. Amumwumbati. Anakunda. Andazi ntacaba kubera sukuma imutera kumva mu nda yorohewe agaca ajya kuri toilette. Yagiye kuri toilette cimba yibaze yuko ari umubiri. Aha, uri kurasukuma. Sasa amaze kumva umubiri ugize sukuma na ka kanini twamushyiramo gaca katuma desactive iva muri dentu ze ya. Imitsi. Aha, iba active. Agaca akora akazi neza. Uyu ndamucangiye niwe. Mzee ndabwiye. Gusa iryo tiro ufise. Namaze kubona ko umutima narikoreye nzowuhadeze. Tiro ryaheze. Chanzo ko kweri. Wowe uri laboratoire yiwanje. Iyi miti tuzosubira kugaruka kuyironde. Turayitwara. Ko twoshira ko amabuye nk'uko. Nta muntu azomenya ibyaye. Azomenya ibyari byo. Reka aha niho kuri biri iwacu. Aha niho bita muri tekinolojiya. Galeri. Muri galeri. Aha tuzokwandike ko ngaha farumasi. Galeri do farumasi. Ya. Mugabo rero. Oya we namaze kubona kujya mutina guhaye dizira zo unwa. Usinziriza. Mugabo icyiza cyoco. Sinzira yiyumviye. Ngenda muzira. Fata omba. We. Fata. Ni sawa. Ari hajya ukabari. Hama. Niko duhuriye. Mugabo amaraso yiwawe nayiwacu ni myiru. Minsi yose duhuwe. Niko n'igiti. Ahubwo nanje sinumingire duhuriye ahantu nka none iyi nzira mwe murayizi. Yo. Hano ko tudashira amafoto yiwacu ubone akariko ari twe tugafise. Mwe murabatwara. Gusa ntitugute byishaka kuja. Bya bintu twahejeje. Wa ya dawa iri ku murongo ubu ni myu. Kuburyo nkikiyiguha gusa ubu maze connect. Ni kuraba rero nkeje muzoce muyima. Ubu nyene. Ahubwo dukeneye amafaranga ubu nyene hama tujye tuguhaye umuti. Kubera ibyo yamadukorera. Mawe ugendera. Aha ndi nawo ni imbere amahera imbere yo twaramaze kuguhinyura. No kwemezwa niki gukora. Yo. Ubu vyeta turi kumwe. Umvirize ndakubwira ikintu kimwe. Wowe ukonegitira hanyene. Urabyumva? Umaze gukonegitira hanyene, wowe uca ugenda ukora umuti. Uva ngaha byamaze gutungana. Aho nyine wanashima je napimiye kuri uyu. Mwumbati ndamwataka ngwati ndamwataka. Napimiye kuri uyu aragenda arakora ibyo akora wenyene aravuga ati fresh nanje mugati uyu muti sinongera ntawurangiye abere. Umva nje ndababarira. Ikibazo cy'amafaranga. Ikibazo ahantu kiri ndapimira kuri inde. Yo. Ko erega wa mugore mwamba aguma mu cumba. Nayenyegeje mu cumba ntanasohoka. Nusanga yugaye cyangwa iki. Abeyi yeka kwigira umwana. Wowe urapimira kuwusanga hajya none ufise umwe nufise menshi hajya muhira. Kandi bose barakwemera ku murongo wishyira ku urashika utore kamwe muri hajya winjize indani babura. Ipiripiri. Siwo 30. 30. Yewe bisi 10. Ni 10. Ntiza bisi 20. 20. Ibisi 20. Nashiriko bitanu. Oh ya. Ntiza mati. Yarakwiye. Bibiri. Bikuko ndamuha. Wa mutina guhanga muri ibiri ni wawe. Wapi? Aha, ni wawe kwawe nuyu. Wino twakoreye undi muntu afise ikibazo cy'umutwe. Wewe mubwiye amarikide yose arimwo. Mubwiye. Aha anye. Harimo agasenda baboye. Harimwo isukuma irimo. Harimwo icyo bita amatembarubingo, umuti ukozwe mu matembarubingo. Uwo muti utuma utembesha neza ibintu byose bikagenda fresh. Amazi. Ya, harimo umuti bita gumuhagaze gumukuri. Mumbati. Aha. Uwo muti rero twagushiriyemo ucanze yose. Ibyari ikintu kimwe ubukomezi bw'umugabo. Ngaho. Aha rero ikintu gihari. Umviriza. Aho ufyetera ahanyene. Ahanyene mu misegonda 30. Urabe. Nibishaka ubirondera ahanyene. Amaraso igenda yafise. Acha gusubiza. Okay. Fyeteraho. Uva ngaho ugenda guhushura kandi ugenda eba. Tutonye. Urindira urabe. Ugarabika unyarutse. Uyo muterega tuguhaye uvura ibintu byinshi. Hane nuko nyene rumujama. Uyo muti kuri tirani. Ni make. Ni make. Uyu muti urashobora kukugabaniriza ibinure. Ukazana amapistole nkamwe y'abagore. Inuku. Byose birashoboka uri umuntu w'umugabo bikaza kubizanye n'umuti twaguhaye. Uyu muti twaguhaye uratuma amabere agabanuka ukagira poitrine. Utarinze kuja kugira gym. None ko Uyu uyu muti uri mu bintu vya mbere. Uyu muti uri mu bintu vya mbere nimba utarufise umushatsi ukura byihuse, ugakura umushatsi byihuse, mbere washaka na dread zikikora kubera uyu muti. N'ubuhanza bukaza. None ko numva umengo ashiraba. Biriko biragenda neza. Kunyarutsa gukora. None biragenda gute? Ako n'agasinda babuye katanguye gushikayo. Gasinda babuye niko kashitse. Ega byigaburiramo. Byigaburiramo. Hariya. Aha hagira cyashiko bituma umuntu uzeya amatemba rubingo. Ndikora kuri mwe. Uragikorako. Cyane burarindiriye iminota 3 urabe ko. Eh? Nakubwiye. Ngo yikora muri twebwe. Kagasinda babuye twasiga muhira. Tugende tukakwakwanya ziko twamuhaye igipande. Tugende. Amahera cyo tunakabona. Igwagiye yagiye kwakwa. Mukobwa, ndabona ko kumenga umeze neza ngaha hantu. Jewe ibyo ngaha nabimenyereye. Gusa niyo mpamvu uvyibushe kweri. Nshinga amahoro, nta kibazo. Asha ni sawa. Naje nibaza ko nzoteba nkabimenyera kubera ko ndabona umengo hari ibintu bikinzazaniye nyine buke buke, ariko ntacyo bitwaye. Emwe reka turindire, naho nyine uzobimenyera kuko najewe ngishika hano. Emwe ni ibintu bitari. None nuko nyene ibi bintu byose nakubariye ibyo ngaha biragoye. Wene biki kurukuta musazi wabaye iki wewe niko. Ibintu byahindutse. Ibintu twebwe byamaze kutubera bibi cyane. Twagomba tugusaba ikintu kimwe, wewe wikebanure uraba ahantu uburagenda kuba canke usubira iwanyu kuko ijyanzu. Urumva ijyanzu twamaze kuyisubiza mwe n'inzu. Ubu twebwe tugomba tuje kwa mama wacu na uraba ugende kwande kwa nyoko wawe. Kijya kibazo wadushikirije byo mwijoro cyuko ufise inda cyatumye amezi 3 akwira atari bwagere tugatubunye twicariye avance, cyatumye dusubiza inzu y'abandi direct kila kintu cyose. Ubu rero kila umuntu afata inzira yiwe, twebwe ntidushoboye kurongorwa n'umugore. Turi abantu babiri. Aha. Ariko nizeye ko muri ko murankinisha. Nizeye ko muri ko murankinisha nyuma y'ibyo mwakoze byose. Umviriza ikintu kimwe mukobwa, ntituri ko turagukinisha kuko ntubaye umupira canke basket. Ariko icyo tuko turakubwira ni uko twamaze kunanirwa. Kwanza twe wapi na wapi no kuzana abagore mu nzu. Kandi ndakubwira ikintu kimwe. Ibyo byose muri ko muribaza. Gusa rero ibintu bibanga bigume muri twebwe batatu. Sivyo? Sivyo? Ibanganya bakirikiri ngaha. Ibanganya bakirikiri ngaha. Okay. Nibwo mwafashe iyo nzira nimuyifateje nta kibazo, ariko ico nzico ntibizoherera ngaha nzobashengeza. Ushaka ugumu umumbati? Ushaka ugumu umumbati? Tugumane. Umviriza ndakubwira ikintu kimwe. Mukobwa nubwo ora rubimaramaze ntibimaramaze ngiye gukengeza twebwe. Nkaje unshikanye imbere y'abashinga nawe bakabona n'ibi bihanga byanditse hejuru, babona tujya n'igisuma, uyu nawe n'umwambuzi. Direct wowe bagacumva ngo aba n'abagabo bawe uruje gushengeza wapi na wapi. Suku imaramaze suku. Hari umugabo nkaje yo gutwara. Uwe abagabo kuye ni nk'abajya nyine wari usanganywe nabo. Ikintu gihari reka kwirigura n'imaramaze canke wimaramaze twe nta shida. Nta ngorane. Akamaramaze akazoja kuri we nikazoja kuri twebwe. Twe twaramaramaye twaramu. Sadunda gusa. Hewe. Namukungumuye. Ewe. Namukungumuye. Ati warakwengwetuye. Gusa rero. Eh bwana, ni anakonda. Gusa rero twikuye amata mu ntuze mu kanwa. Hajya twari tubayeho neza twari kubyiho. Tugende iyo tujya. Tugende. Ireziga. Mbabarira ndeke ngaruka uri umugabo wanje ndakwemera kandi ndakubaha n'ukuri kw'Imana. Oya banzo mbwire ni ikibazo giki cyabaye kuje uriruka umengo ni mponge hushicyo. Ibisigaro bimbaza ariko basindeke mbanze ninjira. Gusa nta kibazo cyabaye. Oya ntaco. Ntube wivye ngo uje kunteza ikibazo. Oya je ntuzi ko nibajewa. Uze tubane gusa. Sawa nimba uje tubane je nari ngiye hakwereka iki kuzana isukari. Wegenda genda karutse. Sawa urakoze.